Kum a ding ah kum masa pen, cholkâl a ding ah cholkâl ni masa pen, eimau ei puitu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa hi. Kochuam mipite haw, na leng tak un tukum kum thak chibai ka hun bawl masa hi. Kum thupi ah hin zia tak hin a kizik a, La lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in, ti hi ahi. Zia chu thupi ah mang ah Pathian thu holim ding i hiu a, lungthim siam thak ah hung danglam ti hi i thupi ding uh ahi. Pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina ziak bep cha in kum 2022te haw lei mat zawpi a, kum 2023 kum bul ni masa pente haw nangma biakkhawmna nei thei in ka mau lei pui a, thilpiak ate nangma ka bia ua, nangma chawihoina late ka sa ua, ka ngaitha ua, nangma thute ka ngaitha ua, la min lopi chawihoi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin le nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, nangma ka lak ua hung pang inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ei bang tak ah hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, kum 2022 hun sung ah thil hoilo, thil phalo ka la genteu, ka la bawlteu, ka la ngaituateu haw zosia, zuau theina ngawn ka la genteu haw kha le nangma'n ei geldaw thaksak kit inlang, kum 2022 ahi, pathum ahi chu, ziate haw chu bawl talo dingin pan la thei ding leh zia ding ah chu thupukna siam thei dingin ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai, kum 2023 hi kei un ka la mu khâk lo uh, nangma'n a kum ah lei langkai ahi ta, nangma'n lei matpi lo ahi chun gam mang ding ka hi ve. Nangma'n ei matpi ah, nangma ka malam ua ei puitu hi zing a, ka nung ua, ka pang ua, ka sik ua ei dâltu, ei vengtu hung hi zing dingin nangma ka chial kit bawk uh ahi. Nangma doidan pêl ah hinkhua mang lo dingin nang in ka mau ei pui in, taksa leh thagau ah malsawmna ka don theina ding ua, nangma tawh kiton zing hinkhua mang theite hi dingin leh nangma tawh kiton zingte'n lungmuanna thamuanna a nei danteu ka he ua, ziaziak ah chun lungmuanna thamuanna vangphatna ka nei theina ding ua, nangma tawh ka kiton kum hi dingin nang in ei malsawm piak dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a, la kiang kipâk thu gen in zia haw cheng chu doi in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zani zan a khan sawtpi i hek ua, bang hem ti i mut suak, tui vot ti zum a, tui thiang vak dawn ut vel i um diam? I um ua leh khut vak tung leu hin, usher lamte i pi ziang thei ding ah um ahi va ma. Kisuan la um lo ahi. Pathian thu ngai ding lel sa sa i pan diu kha ka nuam pua. Hal chet chet ah i pan diu ka nuam a, ti ka chu ka hung gen ahi. Pathian thu holim dingin kisa hitin, Rom bung 12na i thupiu, Rom bung 12 châng 1na tawh châng 2na hi simkhawm le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun pêk 237na nuai ahi. Pêk 237na nuai, Rom bung 12na châng 1 leh châng 2na hi a ging in i simkhawm ding un ka doi a. Rom bung 12 châng 1na tawh châng 2na, Bible chawite'n i mu tak ua leh ging in vak simkhawm hitiu, sim tiu le. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in. Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Ka gen tâksa gual in i thupi ding uh chu lungthim siam thak ah hung danglam ti hi i ding ahi. I kum thak thupi ah i mat uh ahi ziakin, kum 2022 i mang zo tau a. Pathian hepina jal in kum 2023 chu langkai i hi tau ahi, ti chu i heu ahi. A neute le, a liante le, a upate le, a kum tamte le kibelap zel, a tawmte le kibelap to zel. I thina ding uh kum khat nai be i hiu ti i geldaw ding un ka doi ahi. I kipâk ma ma ua, i lim ma ma lai ua le i hetmil lo ding ua doi um chu, ka thina ding hi kum khat nai be ka hi tai ti i kigeldaw masak ding un ka doi ma ma zing ahi. Ei u mihingte haw ka ngaitua sek a, a zia lam chu i geldaw phâk sek lo ziak ua hi chapo sek maw. A bangma ti theilo ding hilen kilawm ah ki um sek a chu, zia chu hilo ding, kum 2023 langkai i hileh ka thina ding kum khat nai be ka hi ta e, kei hi ti a i lunggel i ngaituanateu kha bang ahi em, a pha ding lam ti kha i ngaitua theina ding un nei leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Pathian zia tiang ah ei puitu ahi, a lopi a. Kum 2023 hi, 23 hi, insung tin u leh i mimal tin u â ding ah hin keima doi dan ah chun hi thei hen lang hileh, i dam thei kum uh, malsawmna i don kum uh, i lawtin kum uh hileh, ti hi ka doi ma ma zing a, ken ka hung piak thei ahi pua. Ka hung doisak thu ka gen ahi, ahinla ken hung pe theilo ka hi. A pe theitu Pathian ahi. Zia chun bangtil ei pe ding a hem i ti leh, ama lung i tuak ahileh ei pe ding ahi. I hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun ama lung i tuak nak nak leh, ama lungtuak ding chu i tup pen ding uh ahi. Zia chu hi theina ding un pauchap tham ding ka hi, pauchap tham tham ding ka hi, hung pauchap piak tham ding ka hi. Ahinla, nang la kihei lo, nang in la zui lo ahileh chu, force in nang hung ta aw ti in leh biakin in leh hung kai lut lut ziang thei diak pua'ng ka, a bailam, a simple pen in. Ahinla nang la nop ahileh la ut hun hun in Lalpa ti'n la ko thei a, ahiloleh, aw Lalpa chu ei chingpa hi, tasam pua'ng ka ti'n la sim thei zing ahi. Biakin kai hun ahileh biakin lam la zuan zing ziang thei ahi. Zia chu ahileh Pathian lunglam hi'ntin, dan ah i gente, i mimal tin ua ding i doisakna, damtheina, malsawmna, lawtinna i tite kha ei ua hi mai ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tu zingkal hun hin kum thak thupi ah i siam uh, i lungthim uh siam thak ah a hung danglam theina ding ah thil poimaw tampi tak um intin, hilele ka ngaitua poimaw ka sak diak tampi hung gen nalai ding ka hi. Tâk lam dâk 2 leh kim dâk 3 lam masial an kin lo ah, min zia i an ding le huan, i me ding le huan ah ka ti. Tuni chu suang la kei lo ah sawtpi gen i hung tisa ka hi. I mut suak deu i kiang ah chute um hileh panpi hitin uh. I khut vak tung le hin usher lamte'n tui hung pia'n tin uh, vak dawn leng kihal kit zing ni ahi ma. I kiang uate le i veng ding uh ahi ti chu ka hung chial nuam a. Lungthim siam thak ah hung danglamna ding ah kum 2023 â ding ah poimaw masa pen ah ka gel chu zia hi ahi, lungthim thak ka ti top ahi. Lungthim thak. Ka gen tâksa gual ah, i het tâksa gual ah chun kum 2023 hi nangma hatna jal ah tung la hi pua. Kum 2022 ah khan ngaitua leu chun mi tam tak mai vui liam in a um uh ahi ti i het uh ahi. Eima sung ziang in um lo leh le, i insung miteu haw le vui liam ah um i nei uh kha. Zia gual mite chu i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia vui liam a umte haw chu nausen le a um a, khanglai le a um a, teksia le a um a. Ziate haw zosia lak ah chu nang la pankhâk lo, kei ka pankhâk lo ziak hi bang ziak ahi de? Amau haw ziak, amau haw sâng ah la phat zawk, i phat zawk ziak uh ahi de? Hi pua'n a. Amau haw sâng ah i pil zawk ziak uh ahi dem? Hi diak pua'n a. Amau haw sâng ah chu sum leh pai i hau zawk ziak ua, amau thi ah ei uh hing i hi diam le? Hi diak pua'n a. Zia chu le hi diak lo ding ahi. A leh bang ziak ahi de? Ngaitua tiam u. Mi hausa le a thi ua, mipil le a thi ua, mi genthei le a thi ua, a têk le a thi ua, khang le a thi ua, nausen le a thi u kha i het uh ahi. Ziate haw lak ah i pan lo chu bang ziak ahi de? Zia chun geldok thei leu hin uh, lungthim thak i tiu chu nei thei mai ding i hiu ahi. Pathian hepina ziak liu liu ahi, tilo chu gen ding um dingin ka taksang lo ahi. Va ngaitua tiam u. Kum khat sung ah hin ni 365 a um a. Kum bangzat la hi ta? Nang le la kihet a, ken le ka kihet a. Ni bangzat thi theina mun ate pat in hukdam in, ni bangzat thi ziang theina munte pat in vengbit in la um em leh? Va ngaitua tiam u. Sim go ven la tiu. Sim sese kia va ti nuam kai chu ken. I sim guat uh ei chu. Zia ni kha le, zia ni kha le, a zia hun kha le. Ken le gen ding hileng ka gen ding le a chuam ah um nalai ding ahi. Hilele la gen theite bep kha la ngaitua ahileh hilo hial ahi ka ti ngam ahi. Bang ziak ah zia chu ti ngam? Ngaitua veng veng leu chun, thi theilona ni la nei uh e leh? I nei uh e? Va ngaitua tiam u. Thi ziang theina pat ah bang ni bangzat vengbit in la um em i ti leh, zia kha le accident dek tak, zia kha le zia gual khat tuak, zia kha le ti i sim guau chu a maw. Sim thei di tampi nei inla, ken le tampi nei ka hi. Hilele ngaitua veng veng tiam u, thi ziang theilona ni la nei uh e? I nei uh e? December 12, maw, ningkum December, ningkum ti sawt sawt zing bang maw, tha masa hung ti leng hung nai zaw deu dingin, tha masa tarik 12 thiltung kha ko ku he nalai. Thambalnu Higher Secondary School a ta kha, Yairipok top a ti vem lam ate kha va geldok tiam u. Ziate kha hoi tak chan gel det det leu chun uh, thi theilona ni i nei po ti chu a geldaw thei ahi. A damlo ah chi ahi pua kha la. Damlo malak ah hun nop mang ding ah chi hi nalai u chu la. Maw, ziate kha hoi tak chan gel leu chun thi theilona ni chu i nei po ti ei geldaw thak sak ahi. Thi theina hun ngen cha hun mang i hi lai ah Pathian in kum 2023 ei langkai mai hi chu lunggil tak in maw, i lunggelteu gel thak kit hitiu ka ti nuam ahi. Tukum ah hin Pathian in ka hinna a ni a ni a ei belap piak nak leh, ningkum sâng ah Lal Jesu nasepna, Lalpa Jesu â ding ah nasepna hun, ahiloleh sum leh pai, hetna hatna ei piakte haw zosia a tam thei pen mang ing ka, mat guang ka, ti chu lungthim thak nei leu hin ka nuam ma ma zing ahi. A nisin a chu thi theina hun hi lai zang ahi ziakin ma, Pathian in ka hinna ei belap nak leh, ni khat ni khat ah ei piak to nak leh, ka khawhetna, ka hatna, ka nei ka lamte haw Pathian â dingin ningkum sâng in kipe zawng ka, kimang zawng ka, i ti thei ua leh lungthim thak, siam danglam ah um ah a thak chu hi ding i hiu ahi. Zia chu Pathian in a doi a, zia ti theite chu taksa malsawmna, thagau malsawmna bukim in vuk ngei ngei in a ti ka taksang ahi. Zia ding ah chun kisa hi ti pakhatna. A panina ding ah chun, i lungthim uh siam thak ah um ah i hung danglam theina ding ua chun lungthim tak tak in ka ti ahi. Lungthim tak. Bang lam pang ah lo chal zing da dia, lungthim det tak i ti ahileh, i lungthim detna ding uh tampi um a, te lak ah chun Bible châng mun khat hung sim ing ka tin, Korinth lekhathot pakhatna, bung 16na, châng 13 tawh 14 hung sim ing ka. Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul in lekha a la thotna ah, bung 16na, châng 13 tawh 14. Kiveng unla, ginna'n ding det in, hangsan tak leh hat tak in um un. La thil hi zosiau chu hepina ah bawl hi hen. Ginna'n ding det in, hangsan tak leh hat tak in um un, a ti. Kum 2023 i mat tonau in i masang ua hin bang a hung tung diam ti kuama chan i he pua, bang i tuak diam uh ti a hesa i um pua ahi. Gitlona'n ei hung soisak ek ek hun le um intin, zia gualte hon chule kitung khan tin, ahiloleh ginna lam ah ze-etna, la ginna chetnate haw le hung tung thei ahi. Khawvel chia dan i et ahileh, ginna thu ziang leh i gam sorkar in, India gam sorkar in a vaihawm dante i et ahileh, la ginna nangawn kha le chet ah hung um hun um thei ahi. Zia bep chu hilo in Khristian ka hi kiti ma ma i sak i thang in ei thêmpai thei ding, i Khristian hinkhua suse thei ding, piangthaklote piangthak talo ding ah thêm mang thei ding ginna kizilsakna a peilo ahi. Ziaziak ah chun lungthim det tak in, ginna kha det tak in pang le hin ka nuam ma ma zing ahi. I ginna ze-etnate haw, i pal theng ngai hunte haw hung tung ngei ngei kha ding ahi. Ziak ah chun sukling gual lo dingin i lungthim hi siam thak ah um in danglam leu hin ka nuam ahi. Zia ginna Pathian thu ah, Pathian thutak ah hukdamna i channate haw ahi tak tak a na dia aw tina ding khop ah thepna la tuak hun ding um kha thei ahi. Kum 2023 ahin, zia hun ah chun le lungthim det tak i nei ding kha poimaw ma ma zing ahi, a vêl in ka ti nuam ahi. A pathumna dingin, lungthim ah ginumna leh dikna ah kumbul pat ding. Lungthim ah ginumna leh dikna ah kumbul pat ding hi a poimaw ma ma zing a. Pathian in ei phût bang ahi te, i di khop ah um ziang kha hilo in, Pathian in ei phûtna a lam ah zia chu bang ahi em ti leh, Mika bung 6-na châng 8-na hin ei gen a. Mika bung 6-na châng 8-na chun, Aw mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngaina ta, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem, a ti chu. Pathian in ei phût chu bang ahi em i ti leh, lungthim ginumna, dik tak ah bawlna, lungsiatna ngainatna, thunuai golna, ziate kha Pathian in ei phût a lei lai zang ahi. Kum 2023 hi Pathian in ei phût gual tak ah dikna leh ginumna hi tawh kumbul hi pan hitiu ti i kichial nuam ahi. Dik la kisa ma ma mai thei tu leh tun le, ahiloleh lungsiatna nei leh lungsiatna ngaina ma ma zing, thunuai gol ma ma ziang in la kigel mai thei. La hi, la hi puai ti chu ken hung gen pua'ng ka. Pathian âng in vak ki en te, la hina di. Zia kha a poimaw ahi. Nangma kingaitua dan sâng ah khan, midangte hung mu dan sâng ah khan le Pathian hung mu dan ah khan, thunuai gol, lungsiatna ngaina, lungsiatna ngaina ta nei mi la hina em? Dik tak ah bawl la hina em? Nangma ngaidan ah, nangma phasak dan ah dik tak ah bawl mai la hileh, Pathian doi lam ahilo ahi chun, Israelte haw chu Rom bung 7-na, bung 8-na lam khu sim leu chun bangtin a gen e? Pathian â dingin phatchuam a ngai ui. Ahinla hetna dung, Pathian thu gual ahilo in, amau doi gual in a bawl ui a ti chu. Zia chu Pathian pom tâk hilo ahi dan i Bible in ei gen piak ahi. Ziak ah chun kum 2023 Pathian ei phûtna gual ah lungthim ah ginumna leh dik tak ah bawl ah lungsiatna ngainatna tawh kumbul pan in, zia chu tawh mang leu hin i nuam ma ma zing ahi. Zia dikna leh ginumna hi tawh hun leh kumte i mat to theina ding uh, i het theina ding uh a poimaw ka sak chu bang ahi em i ti leh, vangpha i hina maw, dan ah khan le i gen zo tau kha. I hotute'n le lan le i sau a, Pathian hepina a lopi dante haw i mu, vangpha bik la hina, vangpha bik ka hina kihe leu hin, zia chu um thei ding ahi. Vangpha la kisa ve. Kum 2023 langkai i hi ziak ah chu vangpha kisa. Ahinla thil dangte kha vak ngaitua tiam u, vangpha la kisa ve. Thugen le a sawt talua, vangpha le ka kisa pua e ti nuam le ki um mai thei chu aw khenkhat chu. Thugen thiam le sam lo, gen sawt zing zing zia pa khu le ei ti le um mai thei lo. Ngaitua veng veng tiam u, vangpha la kisa ve. Pathian malsawmna chang ma ma ziang napi ah, zia Pathian malsawmna i chante kha vangphatna lam ah lâk lo khâk thei chu la. Vangphatna lam ah chan lo khâk thei ka ti chu, a ziak hung gen ing ka, midang le gen dang, keima ma hung kigen ing ka. Ka paneute khat hi a chanchin, ama um ta pua, a chanchin a gen khat ka ngaitua leh thupi ka sa. Bang gual a hem ti patepna kawm in khatvei hi ka try a. Ka paneute khat chun hiti a bawl ahi chu, ama chun kum bul tarik 1 a kipat a hin diary ah khun a sum mat dan maw, a sum mat zaw zat, a ni ni khan a mat zaw zat a tepte to ahileh, ni khat bep bep sum ka mat daw lo ni mun ni khat bep bep record ding a um hi, a ti chu. Zia chule a hung ti nalai a, zia chule an le kine, me le kime, zia chule kichaw tho vang chu ahi, a ti a gen chu. Lawm lawm, ahi ti a chu hiti hi da kawm ka ti ama chu. Ken le bangti a hem ti ka het nop ziakin tu ningkum ah khan, tukum ka ti dek a, ningkum ah khan tha khat sung ah hin ka sum mat daw zat, a nu'n a poimawna leh aman thil a va chawk haw le ka tepte puai. Kei mimal tak ah, kei pocket a pat ah ka mat daw zat tepte in ka bawl a. Ahileh kum tha tawp ah chun ka et ahileh, tha tawp ah chun ka et leh tam ka sa. Lawm lawm mai, bangti dan a le zia zat zat pi, bang lawm lawm hile kichaw hi ti ka et leh la, a man lo di le um sam lo, bangti zia zat zat pi bei ziang ka ti. Ka kingaisia ti chu, ka kingaisia ka ti chu, ka kipâk pua. Zia chu ka gen ahileh a nu'n, la sum mat zaw zat la et ah, la lungawi lo ahiloleh la kipâk lona ding ahileh zik kit tak in. Ahinla la zik zaw tha tawp ah la et ah, aw Pathian in zia zat se di ka mat zaw ding ei malsawm ahi hi la ti, Pathian kiang la kipâk thei ding leh zik inla, ahiloleh zik tak in ei ti chu. A dik hi maw, dik sa ma ma zing ka chu la. Zia zat zat pi Pathian in ka mat zaw ding ei pe ziang, aw a lopina lawm lawm e la ti thei ding leh zik inlang, ahiloleh zik tak in ei ti chu. Dik ka sa hi. Ka gen nuam chu Pathian malsawmna dongna pi a, Pathian malsawmna kha kipâkna chansak lo a, lunggimna dana chansak thei ahi ti a kichian ahi ka ti chu chun. Maw, vangpha i kisa ve. I vangphatnateu kha kipâkna i chansak lo leh chu maw, a vangsia chu ei kihi mai chu. Min Pathian in a malsawm di bang tak ei malsawm zo ta. I poimawte haw le zia gual ah chu ei chawksak, ei neisak ta. Zia gual bep pi bangti dan a ti lunggimna i nei tei tei leh chu a vangsia chu ei kihi mai chu. Min Pathian in ei malsawm ta chu la. Zia chu ka gen nopna ahi. Nisin i hinkhua mat dante, Pathian doisakna i chan dante geldok thak kit in. Vangpha i hinau kigeldok leu hin, lungthim ah Pathian â ding ah ginumna, lungthim ah Pathian â ding ah dikna chu kinei thei ding ahi ka ti ngam ahi. I lungthim uh siam thak ah um ah danglam theina ding ah chun vangpha i hinau i kihetdaw ding uh, i kigeldaw ding uh doi um ma ma zing ahi. Pathian in ei malsawmna, Pathian in ginum tak mai ah, ei etkolnate haw, i vangphatnate haw zosia i hin dan uh kipâkna, ginumna a hin kilatsak leu hin Pathian kipâk ding ahi ka ti nuam ahi. A palina dingin, i lungthim uh siam thak ah um ah i hung danglam theina ding uh chun, a point lina ding ah chun, lungthim ah gensiatna sâng ah pâkchâkna. Maw, i lak ah kigensiatna tam talua. A tam talua. A phatchuam lona ding ah leh ei kigensiate kihi ai. La chateu kiang kei lei gen zia chu chu nang â ding bang phatchuam maw? La insung miteu kiang ah kei lei gen zia chu chu bang phatchuam di? Hilo. Kei lei gensia u ka ti nailo, a umdan chu gensiatna kha phatlo dan i het ding uh ka gen ahi. Bang la phatchuampi ve? La inkuan u mi khat la gensiat u chun bang la lawkpi ve? Thakhat nêk ding hung lut e. 13 months, 14 months la mu ve leh, mi gensiat ziak ah chun um lo ahi ma. Kipâkna ei tun lo ahi. I lungthim uh siam thak ah um a hung danglamna ding ah chun, lungthim ah gensiatna sâng ah pâkchâkna kha um leh, siam thak ah um ah danglam chu kihi ding ahi. Khawvel gam ah nêkhawlna ah a diklo, a phalo, corruption, mite a lâkpiak ah, mi nêk ding lai lâkpiak ah nêkpiak ahileh gentham hitiu, a dik puai ti tin uh va point hitiu. Ahinla, mite haw'n a sep gimnau, a thil nêk leh châk a hawlnau ahiloleh a thilbawlnateu haw chu, aw, a fel na e, a pâkchat um na e ti lam um lo chu ei mite chu kigensiat di mai. Zia chu lungthim natna, zia natna chu kuate chang la gensiatteu sâng ah a gensiate lungthim na zaw nalai. A puak gik nei chu a gensiate kihi nalai chu. A dik e. I gensiat leh le a het diu kilau kawm kawm kigensia bang le ki mai chu. I gensiat nopte kha va chia tin, zia chu hi ki aw, zia chun kiti aw, khuti ki aw, a dik pua e, zia chu Pathian thu tawh kituak pua e ti le in, a dik chu la gensiat le hilo chu la. Kigensia ding ah Pathian in ei koi kihilo pi. Lungthim siam thak ah um ah hung danglam, i danglam ding ka doi ahi. Zia chungchâng hin i danglam ding ka doi ma ma zing ahi. Kigensiatna sâng in kipâkchatna hin a phalo a ding ah kipat in thilpha a tun zaw tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. I kigensiatnau chun thilpha a tun pua, thilsia ei tun zaw nalai ahi ti i geldaw thak ding un ka doi ma ma zing ahi. Gensiatna sâng in a genphatu, a chawihoitu, a pâkchatu kum 2023 ah in hileu hin ka nuam ma ma zing ahi. Zia chu Pathian doi lam ahi. Pathian doi lam i nop lo ahileh vang chu thu chuam hi'ntin, Pathian doi lam i bawl nuam a, Pathian in i hinna ni khat ni khat ah ei belap piak a, thi ziang theina nikhua i mat zing ziang lai a le i hinna ei vengbit piak ah, mi gensiat siatna mat ding chu Pathian kipâk dingin taksan a um lo ahi. Kochuam i ti vang vang leh i insung sâng ah hung lian zaw deu ahi nalai a maw. Kochuam i ti tak leh i insung sâng hung lian zaw deu a chu la, a ziak chu invengte, kochuam memberte, invengte khat in a me du chu ken du lo thei, kei du aman du lo thei hi ziak un a lian zaw deu a hung suak a. Ngaidante haw le, aw, ei u Christian Fellowship Church kiminvawte in gen ding hile hin, zia Ngungal lam kiun ka ti sek u, Kamuching lam hung kipante, Lamka lam hung kipante, ahiloleh zia lam hung kipante haw kipawlkhawm i hi ua, i ngaidan uh chu kibang lo sek ding ahi. Hilele kei ti dan ahilo po po le, ka ut lo ziang ding leh chu kei a um theilo ka chu la. A buai chu kei hi ziang ka chu. Aw, Pathian thu tawh a kikal lawm lawm ahilo nak leh, ahilo leh le lawi upate tawh genkhawmsak hitin, genkhawm hitin, hiti zaw hilo ding maw, zia hi a dik zaw he, ti tin i bawl ding uh ahi. Mi ti dan zosia soisel in pang ta le hin chu, ei kha Setan in maw, Setan in nasa tak in ei bawl be intin, khangmalak in maw, khangmalak in, i kum khang intin, i ni khang intin hile, i thagau lam chu kiam hei hei, kiam hei hei, kiam hei hei ding kihi. Ziak ah chun, kigensiatna sâng in kipâkchâkna lam in lungthim siam thak ah um in danglam leu hin a doi um ma ma zing ahi. A pangana dingin pasagi bep hung gen ding ka hi. A pangana dingin tampi ka gen nuam ahile le pasagi bep hung gen ding ka hi. Lungthim siam thak ah um ah i hung danglam theina ding ua chun a pangana ding ah chun, lungthim ah a dongtu hi sâng in a petu ei lawi chu ma, Kuate pangalte ti ve, i gen gen sekna amau sâng kikhawk zaw. Chate tuition lâksak ua, mathematics a hil a, plus tawh multiplication kha chu hil thei, minus kha hil theilo. Minus a hil thei puai, he thei puai ti gen a, khawk puai, zia pen chu hil da ziang in a ti tiu kha maw. Piakdaw di lam pang mawng mawng kha chu, amau a chu, amau mathematics a chu umlo le le khawk lo ti dan deu chu amau a chu. Zia gual deu a chu ki um hileh kilawm ahi chu ei mite hi. A him him ah chu mihing chu a mak dan chu, a dongtu hi kha nuam kisai chu. Hilele, i Bible hoi tak cha i sim ahileh, a dongtu sâng in a petu kha malsawmna dong zaw ahi a ti chu la. La nei kha mi pia la hi, malsawmna la dong a. A donglote la piak ahi zaw maw. Ziak ah chun i Bible in a gen chu dik ma ma zing ahi. Ziak ah chun i lungthim uh siam thak a um ah i hung danglamna ding ua chun lungthim ah a dongtu hi sâng ah a petu hi nopna kha nei leu hin ka nuam ma ma zing ahi. I Bible in Genesis bung 12na hi sim ahileh Pathian in Abraham kiang in bang a la gen e? Malsawmna ahina ding thu a la gen a. Genesis bung 12na châng 2na chun hitin a kigen a, Nam lopi tak in hun siam ing ka tin, hun maljawl ing ka tin, la min hi lian ing ka, tichun nangma chu maljawlna hi'n la. Sapau chun root of blessing a ti top a. Maljawlna hi'n la ti'n ei pau in a kilep. Root of blessing, malsawmna, ama kipat ah midangte malsawmna ahi ding uh kha a genna ahi. Tuni'n zia Bible châng ah kigen hi maw, Pathian in Abraham kiang bep a gen ahi puai. A chate, a thisan a tatsa, Pathian chate haw zosia kiang ah a gen gual in ngai hitiu. Eihaw hi mite â ding ah malsawmna hi dingin Pathian in ei doi ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Ahinla, zia mite â ding ah malsawmna i hina chule Satan in mangcha, Pathian kipâkna lam hilo hial ding ah le mang theina lai ahi ti kha i kihet dingin doi um ahi. Zia chule thil lau um tak hi kit ahi. Kum 2023 ah hin a dongtu hi zing zing golo in mite â ding ah malsawmna tunsaktu hi ding ah, pedoktu hi ding ah, kum thak, lungthim thak tawh i kiguanggal ding hi ka doi ma ma zing ahi. Zia lam pang hi gen di leng tampi gen ding um intin, chan chun hung gen ing ka tin. A pagukna dingin, lungthim ah pauchapna tawh kikhopna taima dingin, suapite haw, kum 2023 hi pauchapna lam pang tawh biakin kaina lam pang ah taima zaw dingin lungthim thak, siam thak ah um leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 17 khu sim leu chin pauchap zing un ei ti top mai hi maw. Pauchap zing un ei ti top ahi. Pauchapna chu bang ahi a leh Pathian tawh kizopna sukbetna ahi. Pathian tawh kiholimna ahi ti nai chu la, pauchapna chu maw, Pathian tawh kiholimna ahi. Khawvel ah hin la kihokhâkpi kei lo tawh kinêl tak in la um thei de. La kihokhâkpi kei lo tawh kinêl tak in la um thei de. Kochuam member ziangte le la ho mun lo chu nêl lo deu mai ding la hi. Midang le ei puai, kochuam memberte ziang nangawn le i ho mun lo chu kinêl lo ahi. Ziak ah chun Pathian tawh kiho zing, Pathian tawh kizopna sukdetna ahi ti kha hemil lo in, Pathian tawh kinêl tak mai ah um theina pauchapna ahi ti i hetmil lo ding doi um ma ma zing ahi. Biakin kai ha bawl thak i tiu. Biakin kai ti haw, Bible sim i ti haw, Bible zilkhawmna i kiti haw hi thagau lam an nêkna ahi. Taksa an ne lote haw chu a hung zawngkhâl hei hei ua, a zawngkhâl hei hei ua, a tawp leh a thi sek uh ahi. Zia gual ah chun thagau lam an ne lote haw chu maw, zawngkhâl hei hei intin uh, thagau lam ah chun panna bei, panna bei bep genlo, mi subuaitu, in hung pang ding ahiu ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun lungthim siam thak a um ah hung danglamna ding ah chun, lungthim ah pauchapna leh kikhopnate ngaikhawk ah siam danglam i hi ding ka doi ma ma zing ahi. A pasagina dingin, kinaw tak in ka hung gen a, i hetthiam lo um leh le aw leh kidong thak i tin gen thak tho i tin. Zani zan a sawtpi hak i hi ziakin, midnight service mang i hi ziakin, i mut u le suak sau sau tho a ka he tho. Hile poimaw ka sa, gen zaw lo ding chu la ka nuam pua. Hung gen zo ding ka hi ta, point sagina. Lungthim ah siam thak ah um ah hung danglamna ding ah chun, lungthim un Bible ah kile kit hitiu. I lungthim uh hi Bible in kile kitsak hitiu ka ti ahi. Bible hi ei pau ah hin pali, panga hem a version hi a hung um to ta. A masa pen pen ah a bu sa sa ing, Pastor Tawngtinthang tilo in a leu kha a masa pen kha hi. A ban ah khan a bu, zia haw gual deu hi a hung kisiam a. A leh a ban ah khan khat a hung kisiam to kit a leh zia a latest dan in i nei u. Pakai hau in le a kile kit ahileh panga lam, version panga lam a hung um a. Ken Pakai hau a khu ningkum ah khan Pa Lunpi Thangte'n ei present u pakhat ka doi dan ka vak gen kha, ei lam an a la nei kha ei present u ka sim a. A kile dante haw, a thumalte haw bang gual in a kipe em ti tiang haw hi het ngai ka sa. Ziak ah chun version chuam chuam kha ka sim sek a. Kum khat sung ah hin Bible hi lungthim un gel thak i tu, vêl ni bêk a tawm pen sim zaw ka la hin ka nuam ahi. A chung lam hung ti leng la ken le ka zaw lo hun um sek ahi ziakin vêl ni bêk. Haksa dingin la gingcha ve. Bible vêl ni sim suak chu haksa di. Ni 365 sung ah Bible i tiang bep a sa hi maw. Vêl ni sim suak ding chu tup leu hin a zo lo ki um pua'n a, i tup lo leh vang haksa'n tin. Tu zingkâl un hin i lungthim uh siam thak ah um ah hung danglamna ding ah chun i lungthimteu chu Bible in kilesak kit hitiu, back to the Bible a tiu kha ma. Zia kha ka doi ahi. Pathian jâl in ei u chu i sim u, Pathian thu le i ngaithau a, gen le i gen u. Ahinla a poimaw kit khat chu i sim, i ngaithâk, i genteu haw kha i hinnau un i pawdok sek nau em le? Ni kha le poimaw ma ma zing maw. Ahinla sim in sim tam, sim tam phot phot le hin a dan dan hung um tei tei ding ahi. Suapite haw, Bible in kile kit hitiu. Bang ziak ah Bible in kile kit hitiu ka ti ahi em i ti leh, ei u chu maichâm le i sim u, zingkâl i tho le le i pauchap u, zingkâl an i nêk ding uh le le i pauchap u, sûn thingpi dawn ding le i pauchap u, nitâk an nêk ding le le i pauchap u, i lup ding tak le le i pauchap u. Pauchapna chu a tam tho ve, i vak sim to ahileh. Zia lo ah chun le funeral pauchapna mang tampi i um ui. Zia chu bang i bawlnau hem? Pathian i honau ahi. Pathian i holimpinau, Pathian kiang i poimawteu i gennau, i kipâk thuteu i gennau, i danateu i tunnau ahi. A leh Pathian holimpina chu khoi tak ah i chan ding uh? Khoi lam i hawl ding uh? I pauchap lai ua i kizopdot a kha maw? I pauchap lai ua i lungthim ua bang hem khat hung kilang a kha, Pathian hopina dan i koi ziang ding uh ahi de, hilo ahi. Pathian hopina chu zia hi um ahi. Nang Pathian ho, ho ziang ahi vang a, Pathian in a hung hopi khâk kei lo la hi khâk ding khat lau um ahi. Pathian in a hung hopina ding chu zia hi ahi. Zia hi sim lechin Pathian in hung holimpi ding ahi. A châng châng leh ka thatda thim sek khat hung gen leng. Zan nitâk khan le Bible châng i lau a. Khenkhatte chu zia Bible châng khat le ting lo, châng khat sung ah i doina diak i vak lâkdaw pen kha, kumtung ah Pathian in a hopina mang thei. A langkhat lam i gen leh kipâkpi um ma ma zing, hilele ken hawmthaw. Nang la hawmthaw pua e. Kum khat ah Pathian in Bible châng khat bep bep ah ei hopi zing. En la zingkâl nitâk sûn a ho ho zing, ama ei hopina chu kum thak zingkâl a hem ahiloleh midnight service ah i lâk pen kha hi mai, ama'n a dang ei hopi talo. Dan i gel kha, ken hawmthaw sek kai chu. Zia kha chu bawl lo da ta daw ka ti hun le um sek kai chu. Hilele i bawl a, zia kha Pathian hopina chang le kipâk um ahi. Ahinla Pathian hopina chu zia hi um ahi e suapite haw. Zia i sim tam chan ah chun Pathian hopina chang ding ihi ti i kihetmil lo ding ahi. Ngaituateu, a vêl in hung gen kit ding ka aw. Khristian khat hi ngal, Pathian in a hopi khâk keilo hi khâk ding lau um ahi. Sapte khat in a thugenna chun, vacha a tha bawng, a ti chu. Vacha a tha bawng. Tha chu nei, a tha bawng, leng theilo tha chu um lo ahi chu ma. Pathian in ei hopi nopna zia hi kinei. Hile Pathian hopina chu ngaitha peilo, hawl peilo i hile chu, vacha tha bawng chu kibang ding ahi. Maw, kingaitua i tiu, suapite haw. Tu zingkâl un a hin, i lungthim uh siam thak a um a hung danglamna ding ah chun, Bible ah kile kit ah chun leh i lungthim uh siam thak a um in danglam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Tampi ka hung gen a, tu zingkâl i thupiu chu, lungthim siam thak a um a hung danglam ti thupi mang ah i zilkhawm uh ahi. Pathian mapuina in kum 2022 i mang zo tau a, tu'hin kum 2023 Pathian in ei lamkai tâk hi. I lungthimteu siam thak ah um ah, a pha lam ah i hung danglamna ding uh poimaw i gen uh. A pha lam ah i hung siam thak ah i um uh, i hung danglam theina ding uh poimaw chu tu zingkâl i zilteu haw ahi. Khatna ding ah chun, lungthim thak i tiu maw, lungthim thak. Thi thei hun ngen chang ah um hingte i hiu. Pathian in kum 2022 ei lamkai mai hi chu, lunggel thak i tiu, lungthim thak nei tiu. I hetnateu, i nei lamteu, i hâtnateu, ningkum sâng in Pathian â dingin mang tam zaw i tiu. Panina ding ah chun lungthim det tak i tiu a maw. Lalpa â ding ah det tak ah sukling gual lo dingin i lungthim uh hi siam thak i tiu. Maw, siam thak ah um in danglam hi tiu ti chu. A pathumna ding i gen chu, lungthim ah ginumna leh dikna, Pathian in ei phût kha zia kha ahi. Pathian malsawmna lah i dong bawk ua, i leng un i dong ua. Zia Pathian malsawmna i don zing lai ua hin, ginumna leh dikna hin thagau mi i hinau chu kilatsak sek leu hin doi um ahi. A palina ding ah i gen uh kha, lungthim ah gensiatna sâng ah pâkchâkna. Zia kha Bible châng ka sim pua, vak sim ing ka, Ephesa bung 5-na khan a kizik a. Ephesa bung 5 châng 15 kha hi in ka he. La hin dan uh chu mingolte gual ah um lo in, mipilte gual in pilvang tak in um zaw tau in, ei ti. Mingolte, mi gensia sia zingte, mi dem dem zingte kha mingolte umdan ahi. Mipilte umchan chu mite pâkchâkna, mite kipâkna ding ah thilbawlna kha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kigensiatna sâng ah chun kipâkchâkna hin a phalo â dingin thil a khâmtâng thei zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pangana ding ah chun lungthim ah a dongtu hi sâng ah a petu, Pathian malsawmna i chante, i dongte haw hi a dongtu bep hi zing zing guat lo ding, a petu, mite â ding ah malsawmna tuntu hi ding a poimaw dan i gen a. A pagukna chun lungthim ah pauchap ah kikhopna taima ding. Pauchapna, Pathian tawh kiholimna, en Pathian kiang i ut ut i gen theina pauchapna. Bible simna chu Pathian in ei dawnhuna, Pathian in ei holimpina i mu theina. Hebrai bung 10 châng 25 khan le gen ahi. Kikhopnate ngaikhawk dingin ei zilsak ahi. Pasagina ding ah chun lungthim ah Bible ah kile kit, Bible in kile kit hitiu. Bible ah kile kit le hin malsawmna chang ngei ngei ding ahi. Bible hi kithuapi inlang, kitonpi phot phot le chun hung nusia ngailo ding ahi. Khoi mun in le hung nusia ngailo ding ahi. La lungngai hun in le hung nusia pua'n tin, la tâksak hun in le hung nusia pua'n tin, la lau hun in le hung nusia pua'n a. Bible kile kit hitiu. Pathian doidante haw hin koimat theina ding a, Pathian doi gual ah lungthim siam thak ah um ah i hung danglam theina ding un, a phalam ah i hung danglam theina ding un, a thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ke, ka kipâk e.